Fraksi Acesong Kardom Parjir lo Kardom nasi Keselong sudah ditilong Kacuru Paju Piglonili Himpen Dak Carbon Students Association Deputy Committee President Lapen Secretary Lapen Dak Alang itu melong kecil Abdun Klemang Pi Khe Songjapi Khe no Kupi Lapen Pinilak Deputy District Committee Under Lagak Branch Pentuang Korte Injir Mate Songjapi Khe no Kupi Mili Labangso Itung Song Alamo Mili Tan Hepang Putot Nalito Pan Kacesong Karana Pajilo Karong B Students Association Maritiek Pen KSA B Lechalia Song Lake Nang establish mate Amahang Nang Tek Cheng Amahang Nang Tek Nang Ke Parok Sirkep La Pokeba Sirkep Lapen Jakong Taring Koresi 1959 July 21st Silabangso Karbi Students Association Mate Karbi Lechalia Song Lake Amahang Patrek Adim Galahalo Dilaji Basic LP School Lapen Founder Halabangso Hut Karbi Lechalia Song Amefu Mate Akong Chumbang Lagi alam itu Ake hai sir Protap Chandra Tokbi Lapen Gandhiram Tinggung Lasi Protap Chandra Tokbi Banggalang Linon Pusami ini tumulang duilang Gandhiram Tinggung bangke Alang Linon ini tumulang bang Abederlo alang Santet Cuenam Juilo Lasi Mora bangke ini tumulang Amefu Protap Chandra Tokbi Bangdalang Lapen Akong Chumbang Gandhiram Tinggung bangke ini tumulang abelo Lasi Tihekpen ini tumulang labangsok Karbi Students Association Mate Karbi Lechalia Song Apul Kimo Mate Alamo Ni Tihekpen Nalu Tuhan Nampak cerita po Lasi ini tum Lang Nami Gunang Kiteng Siahut ke Karbi Students Association Mate Karbi Lechalia Song Kupia Posi Kiseng Nang Kokma Lasi Kupia Posi Labangso Karbi Lechalia Song Perjat Nang Kokma Labangso Alamo Nili Tihekpen Nalu Tuhan Na Pachini Panuna Namang Nili Bori Banpo Lasi Isa Karbi Lepunon West Karbi Lepunon Lapen Ilong Toy Karbi Yang Lawa Toy Nodo Karbi Lepunon Halabangso Hut Akhai Gang Tui Tumason Akapre Akhai Tumason Tograng Akala Na Tu Kapaprang Dimangji Tograng Akala Na Tu Litum Kithek Dimangji Kachini Dimangji Athima Itum Hikha Jong Siawe Itum Education Jong Siawe Prote Itum Akhai Ta Peprang Dim Theke Daji Peprang Dim None Daji Puala Itum Nangkemang Ala Itum Nangkema Tha Pensi Protap Chandra Tokbi Lapen Gandhiram Turung Labangso Karbi Lechalia Song ke isi Acatai Made isi platform Halo Sodiu Pona Bangke Labangso Karbi Lechalia Song Bangke Hempek Nang Acesong Bangke Nang Pangceng Telang ke Ceng Si Bangke Ini tu Labangso platform Made Labangso Catai Ini tu Mangso Kacethan Kacimumi Itu Kacethan Kacepare Ini tu Halo Bangso Hut Ala Itu Ketek Landam Ala Itu Akapre Akhai Tumge Karbi Lechalia Song Pudo Lapen Nona Karbi Akhai Tinlo Musame Students Organization Keto Nale Tumda Chini Glo Kote Peninjil Tum Lasi Labangso Karbi Lechalia Song Nangi Pangceng Lobangke East Lapen West Lason Si Aprang Sia Bangke Inglong Hini Si Nang Bilo Inglong Hini Nang Bibang Kelalo East Lapen West Nihan Lapen Hijang Kusi Inglong Hini Labangso Karbi Lechalia Song Asimbul Nang Bilo Lapen Tu
Labanso ya nihang la penijang mate east and west Labanso inglong abangke akalar mate alir bangke akilir ke non inglong pulo te theng pi theng prang li seng sang kali marang di laso posi alir mate akalar arong bangke akilir si nang bilo Lapentu Labanso akarbi thoy kido inglong do karbi lapen nihang nija karbi akhe jo phan latum yom si pilot Dunangji, Cingpu Dunangji pelote atur pinangji busipu. Labanso atur ke pilo Morningstar, mate cleared up punale tum thailongji, cleared up pada bu cleared nangbe. Itu tum adap thang kun dan nam lepote Labanso cleared up itu tum thailongji. Laso cleared up si pilo nang bilo. Labanso karbi akhe cuma atur piji bangke. Lalu lapen wangbom, abang ladak educated. Lapen intellectuals, ladak kethe kire, lapen kethe keding tum nama thabom lo England hini ke chokche. Aposi itum karbi karba kakhai ke, itum akhai bangke kur pi bangke kur pho posi England pho nang pinchole England pho nang bilo. Lake karbi akhai bangke kur pho posi England pho nang bilo. Hala England hini alar bangke aku England pho nang bilo. Lapenana le tu chini England pho ake ase bunana tulang gidi. Lasila bangso lama ni lithiek benang le tu phan nang pachini thui po nang than thui po. Labangso England pho abange nang bi thulo lapen labangso hala ba clear da bangke clear da nang pa thulo lapen alir bangke hala bangso ateng sinang bilo. Labangso alir bang akilir bang sinang bilo. Lapen 1960 malamba abang same Labanso kar bilo cholia somsi Roman script non Roman script hidi ilu tum Inggris dak Labanso dak busame halabanso set punset halabanso ut kolane are huki sunang komane me akote injira tum bangga apang kita mang Labanso ilu tum Roman script penachi somsi piniani ilu tum primary level lapen pilo ilu tum ME school high school lapenon high school yang angdengan ilu tum Labanso textbook nang chali non Labanso atak bang nang toklong ma ke tum ke joy ke bana toklong kali kote lapen injira tum lasi wangbong lo Labanso Roma skim sebe kar bilo chole so mo na batir pibensi ladak isi arul thidung nang ke pe Labanso nang ke song ke Labansi non Roman skim sebe tum tok ilong bolo lalu lasi wangbong lo wangbong pen Labanso kar bilo chole song 19 di Food District Committee atau ningkan ini pen pong itu yang dengar ke bamai ningkan nasi gamai busi. Tapi Labanso mai long mang thalo, sila kan ini kita tong dong lah. Sila kita lo, karbiang long, karbiak kai, karbiarat, non kecetong, kisung kado belam dah kita lo. Kenalang litum si tamai Labanso putak si cing kilo cing wailo lah pen aprang ko PTC claiming malang litum daka draft packing ki kita tang tu. Tapi ini litum si tamai pulau litum karbiatum non Labanso pot. Abang ke litum isi, ning isi, jakong isi, lapen angri yang donesi pen kecesong nang dia por lo lapen Labanso non Labanso kecesong abang ke lapen kecesong mat angdeng lo. So lam sini litum dah jetan no. Ladak sila kopiluma litum jasemet pet ke Karbi Student Association kulo te education kacari CSK anasilang nang nasi alang litum pansi kami tuning dilo lapen Karbiang long angkang la student community jasemet pet ke Karbi student community adum han tuning dilo education abang arti ki pilih pan education kulo te litum jasemet pet ke lang nang ye bang ke elementary education hala hen lo foundation lo ahem thur yong sing tang te ahem thur yong si meme kulo te litum kopiluma akang tu yang deng kacar li bang phan ke litum ke su LP school avete kosan se high school dunlong ko high school avete kosan se college ki dunlong ko college avete kosan se university ki dunlong ko lasi lesson taksi ko piluma litum veterinary college ledo agriculture college ledo aka prek ko pine
college ledu pusita me kopiloma puji ilitum yang science college ave karbi ilitum yang science college ave charli dunong le pulute medical college ta donako veterinary college ita donako agriculture college ita lake donako ilitum state university nangi pu si state university nang people polo state government atun kalau bangso state university bangta kopiloma yang si ilitum non ke dotang la Assam University di Pua campus anta full fledged jong silitum pom dekhe ke ponje pan la student community tu maningang he pulong te kala non ke wan thuji bangla ke do tanga bangsi jasemet ke Central University bang silitum kapitir nei la si la bang pan full fledged university kapin jong ji kapeman ye bang pan si student community tu man si tame ala bang le claim da ilitum me theklong ateng bang ke non ke theklong ateng bang ke la bang so university pan akang tu yang dengan full fledged kini aru ciklo nifai nerkep ladak dipu club labangso asai hemlongsi Karbi Students Association dipu district committee atum pini biennial labangso conference ningkan hini pen esek labangso kunjing sai ame piladak paman ponlo Labangso main kopi apa sih teman ponan korma, basi labangso kopi pisi kecil baik pun cima, alam tipi dapat sompo do, basi nang itu apa sompo putak ni nang itu apa nak basi itu nipo, alam tipi atau pix bang kelala, jame kesi bang ke song aputak lapen KSA claim pon nang jiarpu on organization and the duties of KSA. Lapen indeng hini jame ke bangke toklang lapen cuki cokam amu on education and socio-economy. Lapen jame ke thoma bangke jutang jubat lapen lamet lamchong socio-culture and literature. Lapen jame kli bangke adue hoy lapen amu nang kebat border lapen influx. Lalo lasi la son kli lapen akoi sondo tulang jame kho bangke hempek kacesong puthak lapen non kejabom aracari atemon on autonomy movement and present political situation la son po puthak sipini ladat alam itum jaimek mate alam tipinan mono lasi laso non present situation pen langdam lo pulutang te labang so pacing badu si je Karbi Lochalia song ladat di District Committee hin dan dosame alam tum cehar jak puno cepati di puno je kewan jilanga ni je ini tum Karbi akhai dosame akhai kang tu itu moson ini tum koson si elong ri hawa apa cerai kom kitchen ini tum kepang tang pon pen ini tum arai ini tum kacelong nang ji aso namong doan bostami kacelong pon je fansi pini labangso ningkan hini pen sek labangso rat kung sai laso kung saya amepi mangke paman pondo. Lake nilitum ini ke Dipu district lapu bangke paman belang sitame nilitum Karbi Lochalia song pencenglok lapen kedamtang resim kangtang labangso MOS 2011 la 25 November labangso kacitolong stame UBDS tum kacitolong stame do je